South West khai naharwi naikha khai chini borok tabuk sino bino wng tongya kajei thansa wng phaikha kajei. MDC no belai khe hambai. Tei oro chwng Motha lamsogo, lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Norok media rokno chwng tini o jagao kaisa chikonthe chini o Phatiksora ADC village, Demsara Koilsora ADC constituency, Phatikrai assembly ni under o chwng tini o jagao kwbangma chwng kaisa soba chikonthe khlaimani jagao. O achomsa khobor mankha je chini takhuk chwng dirgo din CPM khlai tongnai, tei baksa BJP khlainai, borok bo Bubagrani thansa o chwngbo thansa khlaino tongsinai Tiprasa chwng jotono thumjaknai hinwi tini borok rukphai phaikha, borokno chwng Bubagrani mung baino lamsogwi nahakha. Tini obo wngkha khe bini netritwe phaio bini Nobo Singh Debbarma bini netritwe koyek poribar bong parani phaio. Hambai.